Joel Ostrati väljakutse võtavad vastu tantsusaates kohtunud Kerli Padar ja Martin Parmas. Oh my god! Nüüd läheb asi metsa. Nad peavad valmistama kolmekäigulise õhtusöögi, mis oleks Eesti parima golfiklubi restorani vääriline. Maitse pabah on see. Pabah. Kas paari koostöö sujub köögis sama hästi kui tantsupõrandal? Rahu, ainult rahu. Ajaloo emotsionaalseim Joel Ostrati suur õhtusöök. Reede õhtul kell 20:00, kohe pärast tuublit, kolmes.